Aha, Rijana, ma ne brate, to je Hantu, aj ponovo. Aha, Hantu, pička. Ne bi prošao dalje ni da me zovu prvi osnovne, zato kući se manje iako si kurac u ovome. Tvoje linije su sanje, tvoji pančevi te poklope, pa kurvama ko tebi dajem samo da mi pokuši. Stigu si kao porčin, samo ti kečap fali, ne bi bio do jaja ni da ti kurac usta stavim. Zato pali, idi se prijavi za muzički tobogan, možda dobijaš Bambi, al ovdje si pico pokopan. Ti si ko Jugo polovan, vozim te odjednom prokuvaš, toliko ti smrdi pička da te molim da se okupaš. Al ti nećeš da slušaš baš jer znaš da ovdje ispadaš, pa pravac kanalizacije jer kao govno zaudaraš. Vidi se da blefiraš, na bitu si ko izgubljen, za tebe sam stojan, a ti pevaš biću me. Pa evo sad te bićujem, ti reci kad je dosta, ja sad moram da palim njim svojom malom neka posla. Znaš već o čemu se radi, pričala ti je, znaš, ajde. Gordes, puši mi kurac, majmune, puši ga ti.